Rogers. Bin, sa va, sa va, sa va, sa va, sa va. Moin i va oir in kou, la. Oté, mon la, sé vré, lontan. É mi sa, konm di ankor, vien oir amoin ankor, na poin lo tan. Eh, la, mi kontan, oir ke sa, lot, sa fé Kanal Austral. Ah, ah, koman i travay, donk. Kanal Austral, ouais. Kanal Austral, ah oui, bien sûr. Mé la, zordi, sa fé in ti morso de kanar. Dakor. Ouais, voilà. É apré, konm nou néna in ti pé kanar, nou éséy mèt ansanm. Ouais. Va roulé. Alé, largé. Largé. Alim de fé. Alim de fé. Alor la, mésyé Rogers va alim son fé. Rogers, Rogers Lanclume, sa, normalman, hein ? Oui, Rogers Lanclume. É le nom d'artiste, sé ke ou ? Non, mon nom, sé Rogers, é le machin, sé mon prénom, sé Roger. Dakor. Le nom de scène, sé Rogers. Moin, té, moin la blok sa yèr, moin la fé tourn lil. Bin, moin la fé tourn lil. Ah, la, bon. Li alim son gaz. Ah oui, pou alé pli vit, pou alé pli vit. Sinon sa, i pran le tan tro. Ah, sinon la, si, konm di, atann, hein. Mésyé Rogers. Rogers. Li alim son fé. Ah, li alim mon fé, hein. Voilà lé zafèr. Voilà lé zafèr. Ah, li fé sa pou alimant pli vit. Pou alimant ali. Konmsa, mi vé dir, oh, li may pa. Bon, son kanar, i vien la dsou. Son kanar, ouais. Apré, zordi, nou néna in kari grin. Oui. Nou démar sa avèk in asosiasion de Sainte-Rose. Dakor. Fé manzé banna la. Bin, fé manzé banna, talèr nou sa fé prézant aou. Lasosiasion, mi kroi, koman i apèl sa, le flèr. Ah, talèr, banna va dir aou. É ousa nou lé la, normalman ? Nou lé Boiscourt, a pèn dé kaf, dan le machin, Fosse Réunion. Fosse Réunion, Boiscourt. Boiscourt, Boiscourt. Pèn dé kaf. Li mèt son marmit si fé. É nou, nou travay pou Fosse Réunion. Oui. Ouais. Konm dabitid, la lé vid. Sé in zoli marmit, sa. Néna manzé dedan. Ah oui, la, la, la. Voilà. Li la fini alim son fé, talèr nou retrouv ali in ti instan tout suit. Ouais. Mon son kanar lé pré. Alor, zafèr. Sa. Zoli bon, sé, hein ? Ah bon. Alor, mi lé avèk Madam Rogers. Alor, Madam Rogers, koman i lé ? Sa va bien, mèrsi. Ah, out prénom, sé koman ankor ? Roseline. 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 Zordi, Roseline i akèy amoin demoun Sainte-Rose. Koman le nom, banna i apèl ? L'association de Rose de Porcelaine. Rose de Porcelaine. Ouais. Bonjour, bonjour Jean-Claude, bonjour toute l'équipe Kanal Austral é big up azot. Alor, voilà. Zoli sa. Alor, in ti kou lo pran, madam. Alé, alon-y. Vien. Suiv ali. Ali, lo gid, li. Lo mari, suiv dèrièr. Alé, vien, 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 suiv lo gid. Alé, lé dam, lé dam. Oui. Voilà, bonjour, bonjour. Sé lé dam de Koman i lé, bann demoun Sainte-Rose ? Rose de Porcelaine. Koman i lé, lé Rose de Porcelaine ? Madame, hein ? Li lé où ? Ou lé bien ? Ou lé bien ? Ah oui, je suis contente pour aujourd'hui. Ah, out prénom, sé koi, ou ? Ledwin. Koman ? Ledwin. Sé in nom amérikin, sa, non ? Oui. Oté. Ah, ah, lé danzéré. Ah, ou, madam, ou koman ou ? Moin, sé Joël. Oh là là, Joël. Ah, ou, madam ? Marie-Pierre. Marie-Pierre. Madam Vienne. Madam Vienne, Claudine. Claudine. Marlène. Marlène. Marie-André. Marie-André. Ginette. Ginette. É bann zanfan, la ? Amoin sé Yovan é Senaya. Koman ? Amoin sé Yovan é Senaya. Ah bon, Yovan é ? Naya. Naya. Oui, é la, in not garson i ariv. Lé vré ? In ti garson. Ah bon ? Non, in gran garson. In gran garson osi. Alor, banna i prépar zoignon avèk lay, alor ? Oui. Oui. Ah, sa i fé zépis, alor ? Oui. Ah, nou, nou fé zépis. Oui. É zot i pis ? Ah, apré, non, kan la fine manzé, kan la fine boir. I pis. Hein ? Voilà. Voilà, apré avoir fé lé zépis, talèr, banna sa pisé. Voilà lé Rose de Porcelaine, é bon, é sa sé lé Rose de Porcelaine, sa. Voilà. Oui. É bin, bann boug la, sé koi sa ? Parèy. Sa sé Rose de Porcelaine. Ah, sa sé, bon, lé bransh de porcelaine. Lé roz lé la é lé bransh lé par laba. Alor, sinon, bonjour azot, hein ? Oui, bonjour. Bonjour. Kanal Austral i reprézant, zot i koné. Lé magistral. Kanal Austral, lé magistral. Ah bon ? Kosa sa ? Bin, bone zourné azot, épi, bin, lé super ke zot lé réini. Alor, sé ki la prézidant ? Madame, elle est là, justement. Voilà, c'est elle qui représente. Madame. Sé ki i reprézant ? Sé toi ? Oui. Non, enfin, moi, mi représente, c'est-à-dire, ben, en tout cas, moi, mi fais partie du club, voilà, du staff, avec nos charmants et charmantes dames, voilà. Les jolies dames et les jolis garçons. Voilà. Mi koné pa le, avec tous les jolis garçons là. C'est la première fois nou vien Fosse PTT, Plaine des Cafres. Ouais. En tout cas, nou lé bien kontan parske nou la pas passe un excellent séjour depuis, Depuis, zot lé la. Depuis, voilà, depuis vendredi après-midi. En tout cas, nou lété très contents parce que l'ambiance était très chaleureuse, hein, notamment hier soir où on a bien amusé à nous. Le repas, ben, aussi, excellent. Excellent. Et là, nou lé très contents aussi de participer à ça, ben, pour manger un bon cari, hein, bien entendu, hein. Ah bon ? La, zot i fé lo lay. Ah oui. Voilà. Oui, bien soigné. Alors, bonjour à toutes, hein. Bonjour. Bonne madame dan fon laba la. Kanal Austral lé magistral. Ouais. Lé zoli, lé zoli. Té, zot néna la pèsh, gayar. Alors, bann demoun Sainte-Rose, lé roz. Les roses de porcelaine. Sa di non la. Ah, bonjour madame. À Sainte-Rose, nous ne sommes pas roses. À Sainte-Rose, on voit la vie en rose. Ah. Bravo. Voilà. Ah, ou sé madame koman ? Marlène. Marlène. Asé sa, non ? Si ou vé dir, si na dot, azout. Ah, mé azout pa, non, non, lé bon. Marianne Marlène. Marianne Marlène, voilà. C'est une dame de Sainte-Rose. Ou la grandi, ou lé né Sainte-Rose, ou ? Non. Ah ouais. J'ai grandi à Sainte-Anne et ensuite, on est venu à Sainte-Rose. Ouais, voilà. Même, même. Mé sa, tout la plipar du tan Sainte-Rose mèm. Non, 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 nou lé pa Sainte-Rose. Ah ouais ? É moin, sé kèlkin du Port. Oh là là, Portoise, Dionisienne, Sainte-Annoise. Ben, néna tout kalité La Rényon la, alor. Ah oui, La Rényon, sé in pé Saint-Joseph. Saint-Joseph. Saint-Joseph, papa Bondié, li devré désann si la tèr. Li arèt shanté parske li gna, li bral si mon doi d'pié. Voilà, ben, mi lès azot kontinié zot zafèr trankil. É talèr nou revien oir azot, sé bon ? Mi sa louk in kou, mi sa louk in kou. Hein ? Mi sa louk in kou, Rodiès, la kuizine, nou va dir, bon. Alor, Rodiès, in ti mo, hein, Rodiès, in ti kou Kanal Austral magistral, sa, ti vé ? Kanal Austral magistral. Ouais, ben ! Sainte-Rose, la vi lé... Ah bon, kosa sa ? Té, talèr la, 3 zèr, lé bon. Alé, bizou azot tout. Alor, Rodiès, sa, nou prépar son afèr, toujour lien, mi, son ti zafèr lé la. Son sivé, son kanar. Oui, sé moin, son kanar. É madam, ou, koman i apèl ou ? Moin sé Huguette Chimkon. Huguette. Ouais. Voilà, Huguette, moin lé zoli, té. Ben, le nom lé in pé dir pou prononsé, Chimkon, hein. Koman ? Chimkon. Chimkon. Pa chewing-gum, hein ? Ouais. Chimkon. Ben, parèy, lé parèy. Alor. Li ariv. É moin lé bénévol avèk bann Rangers. Dakor. Avèk Force Réunion. Super. Voilà. Ben, bonne journée à vous. Mèrsi, ben, azot osi. Ah, super. Alé. Alor, konmsa ou di ou ? Ben la, dan mon morso kanar, na lo tin, tomat, lorié, du poiv, dé zirof osi. Ouais. Ouais, voilà. Tout sak i fo. Tout sak i fo. Sèl. Par kont, sa sé mon ingrédian moulu. Kosa i lé sa ? Ladan na sis masin, na lo tin, Ah ouais ? na lorié, na, ah, masin la, koman i apèl sa ? Romarin. Ouais, dakor. Fé sèk. Apré mi moud, apré fé konmsa. É kosa li donn konm gou ? Ah, donn in zoli gou, hein. Ah ouais ? Super, alor. A midi, a midi, ou gout. Voilà. Lé bon, ben, lé bon, la, nou, bientôt, la, lo fé bien pran, apré nou atak, lé bon ? Dakor, ok. Alé. Alor, talèr moin fine di azot, domann azot zot prénon. Ouais. É, ben, an fin de kont, la, azot sé in ot zafèr ke, apar ke lo Sainte-Rose, Force Réunion, azot sé koi, azot ? Association Hortensia Bleu. Association Hortensia Bleu. Oui. É kisa, lo prézidan, Yaya ? Sé moin. Sé ou la prézidant, alor ? Trézorié. Trézorié. É sékrétèr. Sékrétèr. Donk, madam Lanclume. Madam Lanclume. Madam Roselyne. Roselyne. Oui, Roselyne. Roselyne, èl lé sékrétèr. Mé èl lé trézorièr. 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 I san larzan, i san fami. Oui, ben ouais. Apré, ben, prézidant, ou zèr lé zafèr. Moin sé Huguette, ouais. Huguette. É mésyé Roger, sékrétèr. Sékrétèr. Ben, super, sa, zot lé in bon ti lékip, alor. Ah oui, ben oui. Parske lo bann moun talèr la di koman zot lété kontan, zot lété tré bien, tout zafèr. Ah oui. Ben, nou éséy fé lo maksimom pou plèr tout lo moun, hein. Ah oui. Dakor. Donk, azot, sé in asosiasion i apèl Hortensia Bleu. Hortensia Bleu, zot i travay pou Force Réunion. Force Réunion. Dakor. Nou travay pa, nou lé avèk, ouais, voilà. Ouais, moin, mon manièr kozé, mi di sa. Oui, bien sûr. É kosa mi sa di, voilà. É ninport ki pé vni isi, domoun, bann asosiasion, ninport ki pé vni isi. Oui. Oui, bien sûr, ça peut être en famille, en famille, ou en famille, en équipe de sport, ah, lé lib, tout. Dakor, ébin, i fo fé domann. Oui, oui. I fo fé domann avèk zot. Il faut faire une réservation. Dakor. Ouais, ouais. É lé péyan, lé, koman sa, lé, bon, nou sa pa di lo pri de sa la, mé lé péyan, i fo, ah oui. Tout. Ah, li vé dir a l'asosiasion pou édé ? Ah non, lé pa késtion. Non, non, si l'asosiasion i vien isi, si domoun i vien isi. Alor, i pas par Fos Réunion, i pas par le biro. I pas par le biro, alor. Le biro. Pa par azot, alor. Non, non. Non, pa par nou. Ah, azot, zot i zèr sinpleman. Nou zèr solman, dakor. Banna i donn azot dé direktiv, zot i fé. Voilà. Ok, ok, ok. Bin, lé super sa. Ouais. Alor, bin, bann Rényoné, Rényonèz, si zot i koné pa isi, Fos Réunion, i tonm la Plèn dé Kaf. Ébin, mintnan, zot i voi kisa i lé, nana lékip bénévol, sé lé Hortensia Bleu, i akèy azot avèk plézir, voilà. Nou fé tout nout posib pou ke zot i pas in bon séjour avèk nou a Fos Réunion de la Plaine des Cafres. Dakor. É apré, oui, voilà. É si banna nana in niméro pou apélé, pou dir koman zot i vé rézèrvé, koman zot i fé, zot i demann, i gard le sit ? Oui, il faut appeler le siège de Fos Réunion qui se trouve à la Saline. Ouais. Les Salines, les Bains. Dakor. La poin niméro an tèt, hein, la poin niméro an tèt. Zot i tap dési internet, zot i rant Fos Réunion, épi zot i sava sur le site de Fos Réunion é zot i poz lé késtion. Voilà. Bin, mèrsi bokou, zot dé. Alé, bin, avèk plézir. Voilà. Alé, bin, anou, nou kontinié gard sa, kontinié gard Rozé, azot kontinié fé sa zot na pou fé, lé bon ? Voilà, ah, avèk... Ou fé pa de koshon pou nou, alor ? Dakor, na pa de koshon zordi la ? Non, non. Ah. La sivé kanar, zariko blan é salad konpozé. Dakor. É in ri blan. In ri blan. In ri blan. Voilà. É rougay, rougay. In rougay, rougay sos piman, sos sitron. Alé, bin, lé bon. Voilà. Bin, alé, à bientôt. Alé, kontinié. Ah bon. Atann. Alor la, Roger, la, kan i gard son téléfone, é la, son viann lé pré, li la fine komans la donn marmit, li la pa apèl amoin in mèrd. É li sa nou fé. Oui, voilà. Donk, ou fé konm bien. Bon, son lé la dedan. La, sa, dé foi, hein. Konm ou vé, la, ok. Konmsa, nou vé dir, alé, lé pli rapid. Nou va fé in ti bout de boi. Alé, bon, sa, zakasi. Kèl boi, sa ? Boi zakasi. Koman ? Zakasi, kasia, voilà, i di kasia. Ouais. Kréol i di kasia. Dakor. Mé kan le masin la fini, la, ouais, bin, li la pran la fimé, la pi. Dakor. Ah, la pi. Mé ma romark ali, la. Bin, ah oui, kan ou masin, koi. Mé an fin de kont, la, le méyèr boi pou ki manz de boi, sé kèl ? Le méyèr boi, sé kèl ? Kasia. Hein ? Kasia. Kasia, zakasi, voilà. In pé dilé, é konmsa, la, le niko, moin la fine koupé, mi mèt an, mèt an ta. Mèt an ta. Dakor. Voilà. Atann, boi lé la. Bon, bin, le marmit la antrinn shanté, té la. Ouais. Le marmit i shant é manshon antrinn bat karé dan luil. É, na koupé, na nani. Ok, hein. Big up Kanal Austral. Alé. Bin, mi fé in gro big up Kanal Austral, sirtou a Jean-Claude Gonzague, li lé pa la. É Julie, tout la fami, lé Dalton, i apèl sa Toto, lé Calix, tout, voilà. Lékip. Bin, lékip. Bin, big up Kanal Austral. Voilà. Ou fé in ti mo pou Mami Charlette, koi ? Bin, talèr, ah oui, Marie Charlette, si ou oubli. Mami Charlette. Mami Charlette, tout sé zanfan. Ah bon ? Ok. Voilà, alé. Lé di. Bin, mèrsi, nou artrouv talèr. Ma fé in ti shanson pou zot talèr. Alor, in ti intèrmèd mizikal, le tan manzé kui. Oui, oui, dakor, ok. Sé super. Alor la, son kanar la fine bien roz. Ouais. Ou voi, li mèt a koté. Ouais, ouais. É le fé de boi lé danzéré, lé pa grav sa. Ah, sa boi zakasi la, sé bon boi sa. Li zoué pa, li, hein ? Ah, li zoué pa. Épi li lé dou osi, li lé pa konm le gaz. Ouais. Sé lékonomi le gaz, hein, parske nou, ni lafèr. Ankor de luil dedan. Apré, luil la, mi va mèt in ti pé isi. Ouais. Li évit ali brilé, ou koné, ou. Ouais. É... Ah, moin pa tro abitié sèrv fé de boi, moin. Hein. Non. Parske le fé de boi lé dou. Apré, ou détourn, alor. Bin, ou détourn. Sa pou konbien pèrsone, sa ? Bin, sé pa in gran manzèr, hein, konm na dot kari mèt ansanm. Ouais. Bin, nou lé a 25. Dakor. Solman, na dot kari pou mèt ansanm. Dakor. Konm na dé pla. Ouais, mé apré, konm di, konm la, bin, na 25 pèrsone. Le grin, ou fé tout dabor, hein ? Le grin, oui, bin, na Roline sa fé, hein. Dakor. La, li la son dézièm poigné. Mé mon fé, li la mèt ali, hein. La pa tro dedan. Bin oui, sa fé le tan, sa. La, ma alim mon fé. Konm di Calix, ma rouv le gaz, hein, atansion, ma rouv le gaz, hein. La, le gaz, la, le gaz de boi. Le gaz de boi. Ah oui. Mé ma di aou, le boi la, i sézi pa la viann. Ouais. Ou va dir ? Ouais, i sézi pa la viann. Ah bon. Mé li, lo boi, sé in afèr lan. Mé banna i èm bien manzé o boi isi, in. Manzé o boi mèm, li. Ah, oui. Sa, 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 madam, madam. Alé. Bon, mi rogard de koté. Non, mé amèn lo kouto pou ke Roger sa rod in pé zoignon vèr dan lo zardin. Eh, Roger, alé rod zoignon vèr, té. Zoignon vèr dan lo zardin. Alor, alé, alé, alé. Non, sé ou, sé ou, pa moin. Alé. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, spésialis. Ah non, ah non, lo ti zardin. In ? Sa, lo kali. Ou vé koi, ou la ? Zoignon vèr. Zoignon vèr. Donn amoin la kantité. Ouais. Oh, lo ti zardin. Zardin. Ti zardin de Roger. Ou voi sèt toil-la ? Eh. Moin la mi pou, fé koi, zoizo ? Pou zoizo. Konm in évantay. Ah, konm in évantay. Ay, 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 ay. Ma partazé, ma fé in pé. Mé la, lo salad lé prèsk fé la, fini. Lé bon sa. Voilà. Ah la, la, sa koup sa zoignon vèr, dan son ti karo létin tout. Ouais, mé, sa, la mant, sa ? Non, sa sé frèz. Ti frèz, sa. Ah, mé sa tiré. Ouais. Parske la, li pou, anfin, mé mèrkrodi, ma mèt in ti pé. Ouais. In ti, ma fors in pé. Bin, la salad la, ma fé manzé. La pi. Ouais. Ah ouais, la pi salad, in. Domaz, in. Mé ti lèr de jeu pou marmay, tout, in. Ah oui. Alé, alon, amenn sa pou li, pou Roselyne. Alé, amenn sa pou Roselyne. Roselyne, amenn lé zoignon vèr la. Ouais, li amenn zoignon vèr pou mèt dan lo sivé kanar. Ah, ou mèm sa koupé ? In ? Ah, ou mèm sa koup sa, atann, i ashé ? Bin oui, bin, kan Roger lé pa la, sé moin ki sa koupé, in. Dakor. Non, mé sa, sa, ah, ou mèm ? Madam, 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 la. Dakor, lasosiasion, koman, lé roz de porselèn. Lé roz de porselèn. Ah, voilà, bon. Vèr, koman donn azot pou koupé. Alé, largé. Bin, zot i vé koupé. Lès koupé. Koupé, alor. Koupé, lé koupé. Ah bon, ou koné morso la, alor ? On diré. Roselyne, sa gard in ti kou, Roger, lé bon ? Alé, lé bon. Voilà. Mé atann, koté la kuizine. Ouais. Bin, lès ali fri, tré bien. Lès ali fri. Bon, vien, nou fé travay dan marmit. Travay marmit. É talèr sera bon. Ah oui, konm dabitid. Di in ti big up Kanal Austral touzour. Bin, in ti big up Kanal Austral, koi. Moin, mèrsi bien, ah bon, la, zordi, la, ni fé interview. Super. Bin, super. Ah bon, fé in bon travay. Alor, nou lès lé zafèr fé tousèl. Oui, voilà. In big up Kanal Austral ankor. Alor, in ti instan, in ti instan, fé in ti intèrmèd mizikal, vitman. Oui, lo tan sé, lo tan, konbien de tan sé pran pou rousir ? Bon, sa, dizon, va pran, alé, pétèt 10, 15 minit. La, 15 minit ? Non, mwins. Non, parske sa, ti voi, lo fé lé dou. Ouais. Ouais. Mé bon, alor, bin, lo tan, si nou fé la, nou sa fé in ti intèrmèd mizikal. Alon, suiv, alon, alon nou. Ah oui, ah oui, non. Alor, la, moin la pas dèrièr la kuizine par isi, é son bann zafèr lé pré pou salad. Sa sé la, é i gèt pa kan i fé sa, i gèt. I gèt, i vé pa mi film ali. Bon, mi film pa li. Salad konpozé pou midi. Ah, bon, la di li èm tout, mé débrouy anou. Alor, voilà, na karot, na salad vèr, lo shou, na zanbérik. Voilà, mi lès ali fé son salad trankil. Alor, zot, sa va, sa va, trankil ? Oui, sa va, trankil. I avans dousman ? Dousman, dousman. Big up Kanal Austral. Ah bon. Alor, lo bann madam la, lé touzour an mouvman. An mouvman avèk zoignon la. Zoignon. Oui. Lay. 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 Tiens le germe. Hein, é laba la, ou fé zoignon vèr. Zoignon vèr, oui. Zoli sa. Ah oui, alor. Alor, sa, lo kèlko, Roger, pou oir si sa sant in ti morso, in ti intèrmèd mizikal, lo tan ant lo manzé, ouais. Voilà. Si ti vini dansé, vien, zot, hein. Ouais. Alor, intèrmèd mizikal avèk Rogers. Ékout sa. Sa pran la pèr, koté détès amoin konmsa. Oh, ti kafri, arèt fé ton zoli. Nou lé marié, shéri, sé lo dèstin. Arèt èk sa, fo pran nout fami. Ke sa pran la pèr, pou té détès amoin, pou té kafri, arèt fé ton zoli. Nou lé marié, shéri, sé lo dèstin. Arèt èk sa, fo pran nout fami. Kafri, mon zoli kafri, ti koné bien Ke mi èm atoué. Voilà, voilà, c'était un petit intermède musical avec Rogers. En attendant que son manshon kanar laba i kui, on fait le sivé. Kanal Austral est magistral. Ah bon ? Ma kap i gèt an rapé karot. Ah ouais, i gèt, gard pa moin, oh. Ah oui, sa mèm sé mon doi ki sava dan lot zafèr. Mé sa mèm, sé pou sa ki fo pa gard amoin. Alor, la, sé koudmin, shanj, shanj la tèt. Dabitid, pran robo, mé la, pa le tan, la. Ah ben, ah, sé lom le robo. Ouais. Li devien tro robotizé. Alor. Pran mékanik. Mèrsi, Gèt. De rien, bonne journée à zot. Alor, bien sir, apré l'intermède musical de Rogers, nou retourn koté marmit. Gard la viann i tourn bien frit, é lé zoli, bien vit, hein. Ah oui, bien vit, avèk le ti fé la, lé bien kalibré. Ouais, li sézi pa la viann. Ouais. Le gaz osi lé bon, le gaz osi lé bon, mé pi pou lékonomi osi. Dakor. Bon, ouais, parske lès, mi koup ali, talèr mi arvien. Ok. Rogers, son zoignon. Ouais, ouais. Atansion, konm di madam. Apré, néna fasil, lé zoignon, hein, profésionèl, hein, banna, tak, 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 tak. Ouais. Konm le mèm zoignon in pé pli gro, sé pa grav, sa. Son lay lé pré, son tomat lé pré. Son tin lé bien vèr, le tin lé bien vèr, hein. Ah oui, le tin. Zoignon vèr, la, madam, madam la tourn ashé. Ouais, konm di, ouais, sa. Apré, néna in pé i mèt kat tèt, ma mèt kat tèt. Ouais, ouais. Son zafèr trankil, li. Dan son ti zafèr Kanal Austral, tout. Ah oui, hein ? Sé mon ti zafèr Kanal Austral. Bann fanm, moin, kan mi di, épi, eskiz, banna, li la pa asé. Pa grav, sa. Pa grav, na fé ayi, nou. Ou gingn. Ah, nou gingn dir. Roger, sa, grin zoignon dedan. Sa, grin in pé zoignon. Ah. Bon, koi i vien, sa, non ? Non, koi i vien ? Sa va, oui. Donk, zoignon i vien ladan. Ah, oui. Sé madam laba, antrinn prépar zoignon, Roseline. Oui, oui. Voilà. Ah ben, sé chéri, sa. Ah. Sé pa ou i èd ali, pa moin va èd ali, hein. Voilà. Ma mèt in ti pé lay, apré, nou va lès ali lézèrman kouvèr, apré, nou va tourné, hein. Mèt lay dedan. Bon, lay. Apré, nou va mèt dé ti fèy lorié. Apré, nou va lès o fon, talèr, kan nou na in ti pé dolo, ouais, nou va mas ali, hein. Alor, nou fé. Li mèt son tin tout suit. Si, moin la fini, ma mèt dési. Jirof, le miskad. Atann, atann, atann. Ouais, sa mèt son zépis dedan, hein. Roseline, koman i lé ? Eh ben, lé la, lé la, lé la. Toujour, toujour prézan mèm. Toujour prézan, toujour, hein, an laksion. Alé, la, Guy. Bouzé, bouzé. Sa, louk ali. Ouais. Alé, mèt le tin. Atann, in kou la, sa mèt le tin ? Li mèt le tin. Non, mé li mèt in ti pé, mé apré, ankor, ankor, asé dedan. Èk moin, la. Roger i ariv avèk son, kosa i lé sa ? Miskad. Miskad. Ouais, ma mèt dé ti fèy, machin dedan. Bransh le tin. Bransh le tin, ma mèt in ti pé jirof. Lorié, piman. Lorié, piman, ma mèt in ti pé jirof. Sa mèt jirof. É ma tourn in ti kou osi. Ben. Pou fé tourn in ti kou. Voilà. Mèt dé troi ti kou jirof, zoignon. Voilà. Bon. Sé sa tourné. Fé tourné la moskès, la ti fi de Zanèt. Ah bon ? Voilà. La, sa i mizoté, na koup in ti instan. Nou va mèt son tomat. Alor, zafèr. Alor, zafèr. Manshon kanar. Osi, sa fé sivé. Sivé manshon kanar. Ah bon. Tomat, mon kuiyèr. Li ariv avèk son tomat, li. Ou la vol mon kuiyèr, bon, pa grav. Li ariv avèk son tomat. Vit dedan. Non, lé bon, lé bon. Alé, mèt tomat. Mèt tomat. Mèt tomat donk. Konbien tomat ou la mèt ladan la ? Nou la mèt troi, kat. Kat tomat. Kat tomat. É tomat, an se moman, lé in ti pé shèr. Oui, in ti pé. É mèt pa bonpé tomat, sa, osi, oui. Non, mèt pa bonpé. Alé mèt in ti pé d'vin, pou nou kouv ali. Apré, ou komans gout. Bin, voilà. Nou déglas avèk in ti pé d'vin. Mé si ou mèt in ti pé dolo pou moin, mi rékipèr. Ah bon. Madame Rosière, sé toujour la mèm, hein ? Ok, toujour. Toujour dan lé parèy. Ah bon. Hein ? Madame Rosière, sé la, i vèy son bonom, la. Ah, i vèy, mi koné sa, donn anou manzé, la. Ah oui, sé sir, hein. Atann in ti pé, la, la, la. Lé bon, lé bon, lé bon. La. Ah, moin, mi donn pou soulé, moin, hein. Ouais. Hein ? Voilà. Alé, mèt in pé d'vin pou déglas lo fon. Apré, talèr, li va rosèv lo rès. La, la, sé du clali, ma, son boushon. Son boushon, lé pa a koté ou la ? Lé pa lo kouvèrk. Ah bon. Lé zoli, kan lé zoli, la, poukoi kui lé zoli, té ? Lo, la, lo boushon. Oh, lo kouvèrtir marmit. Bin. Kouvèrtir. Ah, néna tout. Kouvèrtir, li di boushon, li. Boushon, boushon. É néna tout. Mé lo boushon, lé in pé fay, hein. Li apèl kouvèrtir marmit boushon, li. É, la kouvèr. Alor, Roger, kosa ou fé la ? Kosa i atann isi ? Bon, la, fo atann ali mizot in ti pé. Ouais. É apré, nou va azout in ti pé dolo. In ti pé dolo. Apré, in ti big up pou bann zami, bann tréman. Ah bin, tousa, tousa parèy, hein. In ti big up a tout lé zami, sirtou sak lé malad. Moin, in kamarad osi, la u in ti problèm santé, li la rant yèr lopital. Bon, apré, mi èspèr li va, Jean, li apèl Jean-Pierre. Li va rétabli. Li va rétabli. Ouais. Mé la, moin la pri par sa fanm gran matin, li va rétabli. Lé bon. In ti big up ali. Voilà. É in ti big up pou Jeannot osi, Saint-Pierre. Alé. Di ali, kouzin Roger, kouzin Roger, toultan la marmit. Ah, di ali, ou di ali, li antann aou, li. Ah oui, Jeannot, li antann, Jeannot i ékout Kanal Austral, li, toultan, li ékout Kanal Austral. Li di in ti big up, bin, voilà, voilà. Alor, Roger, sa mèt in pé dolo dan lo, dan fé. Ouais, sa mèt in ti pé dolo. Sos in pé lo manshon de kanar. É apré, nou va gouté apré. Voilà. Voilà. Lès ali, lès ali mizoté. Sé in ti boi fé. Pou ziska midi, li lé mou, li lé mou. É konm banna lé pa tro gran manzèr. Asé. Asé. Ankor de ri, poi, non, ankor lo salad konpozé. Oui, non, sé salad konpozé, lantré. Voilà. Apré, konm sé dé zan, sé in ti pé azé. Par kont, nou la gingn lékip ponpié, la. Té i manz sa. Banna i manz bien, banna, lèstoma lé pli gran. Ah, non. Apré, nou la u in lékip osi, moun football. La SPTT. SPTT. Sèt kanar. Ah ouais ? Rogard kosa i arèt. In ti boukal. Té, ah bin, manzé lé bon. Ah, mé oui. Nou la rod dé, troi kamarad pou tié in ti kanar atèr la. Mé la, moin la pi kanar la. Dakor. Voilà. Bon. Nou vien asiz in ti pé. Voilà. Lo tan lo zafèr i kui, nou asiz in ti pé, nou. Asiz in ti pé. Alé. Alor la, la, sa sé la fin, la. La rouvèr in kou lo marmit, la dékouvèr in kou. Ouais, ouais, lo zafèr lé zoli. Apré, nou va gouté si i mank in pé d'sèl. Tomat la konm bien fonn dedan. Ah oui. É lo sos lé bien afèr. Ou sa romèt de vin dedan ? Bin, ma voir, ma demann Roline si fo mèt de vin. Parske i fo pa soul banna la. Ouais. Sa, sé pa sa, parske lalkol i kui dedan. Lalkol i kui. Ma mèt ankor in ti pé. Konm di la fé lontan, hein, ma. De vin, i mank anou. De vin, nana. Ou la fé sa dousman, lo fé lé bandé vréman, hein. Bin, li aksélèr kan i fo. Bin. Ou aksélèr ali, ou aksélèr ali. Ouais. É kan ou vé kalm ali, ou kalm ali. Voilà. Bin oui, la, li mèt son, hein, li fé son tan, li la, ouais. La, li fé son boi, sé boi zakasia, li la di, hein. Mé la, dé ti boi, morso d'shou, sa va, hein. Dé ti morso. In ti morso d'shou, li fé. La, mi lès ali omoin 1 èr d'tan. Ouais. Kan 1 èr d'tan, ti boi, li va. Ouais. Kan banna pas a tab, bin la, sé pou in asosiasion, Sainte-Rose. Sainte-Rose, lé roz de porselèn. Roz de porselèn. Ah, ou koné ki ma oublié, ou ? Ah, mé sé bien sa. Li la fé la, é lo kari poi, sé li. Lo kari poi, lé isi, vien voir. Fé lo ké. Alor la, atann, la, Roger, fé voir amoin in ti kou lo grin, ou la di la. Voilà lo kari lo grin. Nou lé dan nout kuizine, hein. Grin blan, koi. Ouais. É bon, sa. On diré sra bon, sa. Mé sa fé pa kan li an krèm. Ah oui, oui. Ah bon, sé ou la fé sa, madam ? Oui, sé moin, anfin, Roselyne. Roselyne. Kari, koman ? Kan i té fé mariaz lontan la, in, kosa té donn konm grin ? Zariko blan. Zariko blan. Bin voilà, donk sa fé in ti kari zariko blan. Bin, i pas bien avèk lo sivé, la, li. Bin voilà. É la, mintnan, ash piman pou ke in ti sos gro piman. Ah, gro piman. Avèk sitron, zoignon, voilà. Dakor. Voilà, pou pas avèk. Ouais. Voilà. É madam i kontinié son... Moin, mi fèy, mé koman ? Batoné krab pou mèt ladan, dan ma salad konpozé. Batoné krab, sos salad konpozé. Ou voi sa, shinoi, in, shinoi i èm fé salad, sa. Ah, shinoi la, i... É madam, la sos shinoi, la sos, sé vinégrèt. Vinégrèt normal ? Normal. Dakor. Dabitid, mi fé in pé sos shinoi, mé... Èk grenouy. Na in pé i èm, na in pé i èm pa, alor mi préfèr fé vinégrèt. Kan i domann, mi fé, kan i fé. Voilà. I fo tout lé gou, in. Alor, voilà, ti kuizine de banna isi anwo, koman i apèl, Fos Rényon. Fos Rényon. Ouais, Fos Rényon. Ah, sa, sé lasosiasion Hortensia Bleu ki zèr. Hortensia Bleu. Sé la prézidant lé la. É zoli fanm shinoi, té, gard amoin. É, gard amoin la, bat lé zié. Bat lé zié. Shové. Bat lé zié. Oté, lé gayar. Sé in Bruce Lee. Sé sa, li, oui, sé in Bruce Lee. Sé in Bruce Lee, sa. Sé la, sé in Bruce Lee, sa. Alor. Ah, mi di, ah, alor la, alor la. É, nou gout in kou, kout madam. É, gard sa. É, sa mi vien la fé ki... Atann, atann. É, fé in bizou, Roselyne, pou moin. Ah, non, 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 non. In bizou d'amour, in bizou d'amour. Ah, ah. Oté, Kanal Austral, sa, vi sa. É, Roselyne, ah bon. Roselyne, arèt pa, li, Roselyne, arèt pa. Sé moin la, la pa bien vi par rapor son tèt, li tourn laba. Ah la la, n'inport koi. La, té, tout sa, sé, non, non, té. É, ouais, vi, in. Ah bon, ah bon. Ah bin, dan la kuizine, i èm, dan la kuizine, i èm lamour. Partou dan lamour. Gard sa, sa fé. Ah bon. É bin, si ti parl karaté, li, bin, sé la fé la, bin, sé kopié. Alé ! Voilà, son salad lé pré. Prèsk pré. Salad lé prèsk pré. Oui, é on tourn a midi. I fo k'a midi, tout lé pré. Dakor. É lo ri, lo ri, lo ri. Kèl èr lo ri, pa ankor. Apré, a 11 èr, nou mèt lo ri o fé. Dakor. Ouais. Konmsa, i gard lé sho kan demoun i manz. Dakor. Rosé, alon gard marmit laba. Alé. Lès amoin madam la trankil. Alé dan lot kuizine de boi laba, zot. Bonom ékout, madam ékout. Bone kontiniasion azot, in. Mèrsi, mèrsi. A talèr. Alé. Son manshon kanar sivé, atann bien, bien pran an dan, tèlman lé tro zoli. La di soulé, souvan fanm la. Ah bon. Èk sa, apré, moin té vé pa mèt tro d'vin, parske ou koné, la marmay, moin, la, sé la marmay. Bin, moin soul ali. Ah, bin, la, fo lès ali. On rajout de vin. Bin. La, li lès kui, sé, trankil. Apré sa, mèt zoignon vèr talèr. É lé zafèr sera bon. Oui, sé vré, sé, oui, zafèr sera bon. Mé la, konm lo morso kanar la, sé, in ? Ouais. La, konm morso kanar la, li lé in ti pé tann, ouais. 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 Oh non, moin di, èk sa, li va dir, ah oui. É sa, bann Sint-Roz va défoul azot. Ah bon. Mé banna lé pa tro gran, gran manzé osi. Ouais. Banna la plito dé jenn. Manzé, sé pa la kantité ki kont, sé la kalité. Bin, sé la kalité. Apré, manzé, manz pa an goulaf. In ? Oui, voilà. Manz bien, bon, bien, gayar. Sé vré, konm di, fo aprésié. Fo aprésié. Apré, na in pé krévé, manzé bonpé. Ah oui, ah, mé na in pé i èm bien manzé. Bin. Mi di, ah ouais. Voilà. Par kont, bann zafèr kan i fé o boi, ah ouais, apré, konm di, fé o boi, fo na otan. Na lontan ou fé kuizine, ou ? Ah, bin, moin, nana, moin, la kuizine mèm, bien komansé, na in an édmi. In an édmi, alor ? In an édmi. Dakor. Mé apré, la kuizine, la, sé konm in métié. Sé konm kan kèlkin, in menuizié ou in mason, in karolèr, li fé èk amour. Ouais. Tu vois. Konm in menuizié, li pran in morso d'boi, li pon, li vèrni, li fé ke sa, a la fin, é li donn in bon rézilta. Bin, a la fin, la kuizine, sé, apré, la kuizine, sé zingrédian par zingrédian, ke sa i vien dan la suit. Fo pa mèt ninport avan ou apré. Fo kontinuité la kuizine. Mèrsi, mésyé Roger. Ouais, ah bon. I resanm ke... Voilà, donk, li gard in pé, li fors in pé dolo apré. Pou fors in pé de, lo kouran son dèrièr. Voilà. Ouais. Linstan lé bon, la. Ouais, linstan lé bon, oui. Ouais. Ouais, mi èspèr... Bon, son de kanar sivé. Sivé, voilà. Oubien manshot de kanar o vin. Ouais, manshot, fé par Rogers, hein. Fé par Rogers. Bah, la Rogers, sé in artis shantèr. Oui. Rogers, bin, alon larg in ot shanson, apré nou revni gard sa. Ah, dan le tan. Bin, lé bon. I bril pa, i bril pa. Alon, gardé. Alé. Alon larg in ti shanson, vitman. Ouais. In ti intèrmèd ankor. Alé, alon. Ti intèrmèd. In ti intèrmèd ankor avèk Rogers, le kuizinié du jour. Li la fé son manshot kanar o vin, oubien sivé kanar, manshot kanar. É la, li sa rosort in ti morso pou nou. In ti morso ki la pankor sorti, sa sorti. É sera, azot sera an avan-promièr. É le morso i apèl Volcan. Alor, nou ékout sa, in ti bout. In ti bout. Nou mèt pa tout, zis dégré. Alé, Rogers, larg la sos. Alé. Sé La Rényon, in ti péi, tout demoun lé bien kontan. Kan volkan i pèt, néna landroi lé tro riské. Touris i débark a flo pou voir nout léripsion. Zandarm èk polisié pou fé la sékirité. La Rényon, in ti péi, tout demoun lé bien kontan. Kan volkan i pèt, néna landroi lé tro riské. Touris i débark a flo pou voir nout léripsion. Zandarm èk polisié pou fé la sékirité. Volkan, sa lé zoli, sa lé zoli, azot rogardé. Volkan, sa lé zoli, sa lé zoli, azot amiré. Volkan, sa lé zoli, sa lé zoli, azot vizité. Volkan, sa lé zoli, sa lé zoli, azot bien filmé. Ala, ala, nout zafèr. Voilà, voilà, sé Rogers, intèrmèd mizikal. É nou rotrouv ali dan la kuizine. Ah bon ? Sinon, Roselyne, le ri lé kui la ? Lé antrin kuir, le ri. Roselyne la fine mèt son marmit de ri o fé, li. Oui. Pou konbien pèrsone ou la mèt la ? Pou in trantèn. Trantèn de pèrsone ? Trantèn de pèrsone. Dakor. Ouais, ouais. Mé la, le ri sa kui, talèr, tout son zafèr lé pré. Lé pré. É Roselyne va donn son bann zinvité manzé. Oui. Claudio. Bien sûr. Ah bon ? Rose de porcelaine à manger, voilà. Les magistrales Kanal Austral. Ah bon ? Voilà. Ah bon ? Alor, koman, le sivé lé bon la ? Ah, la, lé bon la. Gard sa. Ouais. Ékout, lé zoli vréman, té. La, sa tir ali mèt dan in pla la. Bin, sa bien mèt dan in pla pou apré pran in pé zoli osi. Dakor. Alé, larg. Larg. Voilà. Alor, Roger osi mèt son kanar. Son sivé kanar. Son sivé kanar. Oubien kanar o vin, konmsa ti vé. Ouais. Sé manshon de kanar, hein ? Bin, manshon de kanar. Pou présizé. Donn amoin in ot. In ot pla. In ot pla. Voilà. É ou mèt lé zoignon dsi ? Bin, mi bingn, atann, ma plas in ti pé lafèr, hein. Donn amoin in ot pla, na pi, non, ah oui, in ot. La, mi bingn in ti pé. La, lé zafèr. La, lé zafèr. Ah la la, lé zafèr. Alor. Atann, manzay. Konm di kréol lontan. Atann, manzay. Mé le gou lé bon, lodèr. Momon, zot... Pa lodèr, mé mi di lé bon. Bin, la di, zot i san pa lodèr. Sé madam la amenn nout asièt. Ah bin. On fé nout fourni. Alor, lé zafèr. Manshon de kanar o vin. Ah. Oubien sivé de manshon de kanar. Oui, oui. La, néné, konmsa. Sa, sé marmit prop, la. Ah oui, la, i mèt, oui. Alor, lé zafèr. Ladan, ousa va, atann, mi sa mèt in pé la min, la. Voilà. On dit, voilà. Bann Sint-Roz va aprésié ali, hein. Sa ma drès in ti pé. Apré, ni plas ali dan le... I san bon, hein ? Ah oui, i san bon. Voilà. I san bon. Ala son afèr. Bichoun ali. Ah, ti zoignon sort dan la kour, sa, hein ? Tout sort dan la kour. Oui, non, i ankor koupé. Ouais. Voilà. Alé, zafèr. Manchon kanar de Rogers. Voilà. Au vin, manchon kanar au vin. Au vin. Ben, Rogers, super sa. Super.